Sarado mo na ang asim. Birada! Birada! Isa pa nga, isa pa nga. Para Cartoon Network. Mananalo tayo sa battle. Body lang. Body lang. Na sila sa skate park. Yeah! Hoy, gago! Hoy, gago! Hoy, gago! Happy birthday, Tony Hawk! Skate Pinoy! Happy birthday! Oras na! Oras na! Ito, sports center na yan eh. Saan ba to? Marikina Health, ano? Oo. Body lang, man! Tinanggal nila yung tarpon. Body lang, oh. Body lang. Chelsea Ali na. 8 fucking 4. Battery. Rock salamat. Okay po. Pero magdadrop kami Body lang. Saan ko po pwedeng ilagay ito? Body lang. Likod na itong mabati. Ang hulo ng titles! Wag naman. Skateboard ang dala. Pare, Lord de Vera. Swag. Tayo dito, pwe. Tadaleto po. Maangas. Kasi hindi pa natin Angas. alam kung saan yung ano natin, tent. Yung pwestuhan, Oo, pastuhan. Pero nandito na yung mga things. okay na tayo dyan. Dito, didistribute natin para sure para sure. Labsong! Pare! Artist yarn. Artist yarn. Man, body lang, man. Body lang, di kasama katawan. Body. Yan. Rock salamat. Ang ina nyo. Man, body lang, man. Excited na ako sa mga Oh my God! Ano ba sabi mo? Pasa mo! Mga kupal! Sumo ang ulo ng titles! Skater check mo. Malapit na pa. Mabibingi na kayo, mabibingi. Sila PNG oh. Runner! Maganon? Yay! Hello, Manong. Nakakita ko lang dyan kay Thank you, Dad. Jerwin. Alam mo na. Oh. Ay. Hello, guys. Rock salamat, Aircon.
Tinirada. Si Igulo. Si Raulo. No, Bertron, no? Uy ka na, boss. Uy, ay, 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 ay. Uy, gago. Uy, gago. Uy, gago. Takina. Ano mo? Takina mo. Naliligo siya. Ay, naagaw na lang. Yehey! Yehey! Whoop, whoop! Welcome! Banyak, banyak. Mananalo tayo sa battle. Body lang. Body lang. Body lang, ha? Body lang. Hell yeah! Bukas naman. Bukas, salamat. Body lang. Tagal mo. Ang ina ka. Kanina pa ako dito. Sarap. Hanep ka. Nakapag-part sila Lester. Par! Rak na rak, ah. Rak na rak. Tara. Team speed tayo ngayon, ah. Team speed. Team speed. Birada. Dala ka na. Sige. Ayun yung kainuman namin. Boy. Dapat sila boy. Upal. Pinalabas sila. Second place lang, guys. Oo, one team. Ah! Oras na, guys. Oras na. Good luck ya. Tayo ka, boy! Thank you ah. Lusot, hindi ako makapag-reply eh. Okay lang, busy yan talaga. Tangina, hindi ka makarinig eh. Tingin na ba? Uniform. Mga ulupong. Hee! Oras na, sir. Oras na. Ha! Tinolak. Ay, waring ko lang papagawa yan. Tinolak. Gagantayin na ni waring yan. Isang kamay lang, no? Oras na, guys. Rock na rock. You rock. Redars. Second place lang, second place. Kahit second lang. Gago, maapoy oh. Maapoy, par. Maapoy. Boom. Bawe. Sawa ka dikhay. Mga kaibigan, walang oras. Wah, salamat! We're motherfucking backward! Fucking shit!
marami pa. Oh. Pwede na mag-uwian, guys. Pwede joke lang. Buti na tinay kayo, umabot kami. Happy, happy, happy birthday! Ay, may birthday yun! Oh, happy! Pasatin mo! Ay, Ali eh. Thank you. Mayu pa nakalagay. Shoot! Samahan niyo kami, ha? Di na makita yun! Patinig sa langit. Ang daming iniiyakan, maraming gustong patunayan. Di ba simple lang na madapdaman ng Oras na! Oras na, oras na. Hating kanisata na sa mga kulungan. Sakit na ng pangalan! Oras na. Oras na. Internet dito eh. Papapapapang. Salamat. Taker yan. Taker win. Name 3 song, guy. Reverence daughter. Oy! Pwedeng wala yan. Oh, ano pa? Another minute until 10. Ano pa? Situation is always there. Ikaw? Siyempre. Lupacho? Ano nga kami Name 12 song. ng typecast? Minus one. Dami na nga. Ikaw, name ano? Name true song. Last time. Yung pala yung favorite ko Last last time. Tsaka Infatuation. Basta last time pa rin. Ayun na. Ginilid na.
Rekta na par. Rekta mo. Rekta mo na sa kainan. Good morning, boss. Ay, good. Napasapa. May moist na, boss ah. Nagpapag na yung ano mo ah. Sabi. Bagsak na, lasing oh. Mahagot ko na kanina yan. Eh? Kasi, Oh, dito ka pala. Si Eko kasama namin kanina. Kumakain kaya bang bumain na ako doon? Anong kinain? Nagkabalin. Pare, Kevin, paano mong gulay si Kevin? Nagugulo ako kay Kevin kumakain ng talong. Uy, gago. Si Kevin kumakain ng talong, nagpapasikat. Hindi niya alam, nagulay yung talong. Akala niya pork. Uy, kaya na pala to eh. Good morning! Good morning. Umaga na. Total. Jatot. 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 Parang lang pa yan. Nagmamoist yung 7-Eleven sa lamig oh. Para kami makakarno sa loob. Shot pa. Shot papa. Di ba Father's Day ngayon? Shot papa. Nandito tayo sa shot papa. Tagaytay. Ah, galing ah. Tagaytay. Happy Father's Day. Nandito tayo. Shot papa. Tagaytay. Hindi nga kaya nga Father's Day, di ba? Nandito tayo sa Tagaytay. Tagaytay. Total, di ba? Total, Father's Day naman ngayon. Tagaytay. Di ba? Father's Day, pare. Wordplay. Happy Father's Day, pare. Di ba? Total, nandito naman tayo sa Tagaytay. Eh, Father's Day, Tagaytay. Ganja, ganja. Skateboarding. Bawal yan. Ayun, bawal yan oh. Ano yung nilalagay nila dyan? wala po na Tinatago Wala yan. nang uwian to. Aga-aga. Good morning na oh. Meron pa isa turista oh. Turista ba, sir? Turista. Jimmy Santos oh. Jimmy Saints. Gago si ano? Si Clyde. Pabaroti, ikaw ba yan? Galing oh. Kailangan yun. Piningger ah. Piningger. Piningger. Hey! O tabi dyan, si Lester. Pakita mo. Real buy shit. We are the world. Real buy shit. Paul Fortune. Isa pa nga, isa pa nga. Ayun na, ayun na. Para Cartoon Network ah. Galing mo, Babaroti. Yung namatay talaga. Yung energy. Nararamdaman ko eh. Sa ano yun eh. Ang pantansya ko lagi yung Last beat. Last beat. Ang ina, photographer oh. Wow, bago sapatos. okay yung pahinga. Ay, ganap oh. Pang! Pang! Grabe, namatay. Ang dami niimatay ngayon, mainit eh.
sama na tayo sa parade. Ako, sila Dana, sasama mo din ko. Baka hindi na tayo dito. Tagaytay, day fucking 2. Stage dive. Tagaytay. And here we go. Go skateboarding day. Go skateboarding. Skateboarding. Hell yeah. GX1000. Tagaytay guys. Tagaytay. Tagaytay. Happy Father's Day. Whoa! Skater boys. Sumapor. Sumapor. Bush parade. Kape tayo doon, oh. Boy, kape tayo doon, kape. Kape tayo, kape. Grabe naman patakbo yun. Birada! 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 Oh, hello. Hello, hello, madam. Hey! Magkakape lang. Ganda plangketa. So Ganda we're here at plangketa. Tagaytay Skate Park, and right now, early in the morning, we will go buy some coffee Okay. before we Wish red. shred the streets. Oh! Tagaytay, here we go. Be careful what you wish for. Oh! Ah. Sir! Ba't parang ano yung uniform niyo, sir? Kompleto ka sa uniform, sir. Sir, parang kompleto ka sa uniform, ah. Nasa ano pang pangdiinan, Ha? nasa backpack. Ah, patay ka na. Happy with Go Skateboarding Tagaytay. First test. Kumbaga malalaman ko lang kung anong trick yun. Oh yan, sasabihin. Happy birthday, Tonyok! Tonyok! Happy birthday! Happy birthday, Tonyok! Ina nyo! Katapusan mo na! Skate Pinoy! Katapusan. Ride with me. Hey guys, this is my beaches. Dito na kami sa skateboard. Ay, pangiti pa ang event. Tara, mag-pump track tayo. Nandito na sila sa skatepark. Skateboarding na! Tay ka na, mong Alcaraz, nandito. Happy birthday, Tony Hawk. Happy birthday sa everybody. Nagpagulong-gulong na.
Saya nyo ah. Pang. Plangketa. Tapos ka na, bata. Ang daming pwesto, maraming tindahan, pero hindi makita ang pwestuhan niyo. Birada, happy birthday, Tony Hawk. Happy birthday, Tony Hawk. Tay ka na po, hindi ka. Ayun pa kayo bilang doon ka. Happy skate birthday! Tony Hawk! Happy birthday, Skate Pinoy! Helicopter! Helicopter gago! Helicopter! Birthday Tony Hawk. Happy birthday, Skate Pinoy! Happy birthday, Skate Pinoy! Happy birthday! Happy birthday, Jack Nonato! Happy birthday, Jack Nonato! Gago ka, Floji. AI, Allen Iverson. Ako lang nakapusting. Magagaling ka! Diba klase ka, Tony Hawk? Ganda sa akin ito, ninakaw ko lang doon. Ang ina skater, gago ka. Nila to eh, ha? Skater ka pala? Tinan mo, panis. Basketball tayo, basketball. Basketball lang. Ano? Diba? Luan. Oh, akin na mawala. Sayo, ha? O siyempre, Yan. dancing, di ba? Birahe. Love you. Yan. Paano ba yung kailangan seryoso? Dumating na, sinasabi ko sa inyo. Yelar! Pang! Pang ina, yung tropa ko, photographer oh. Nakanganga pa. Professional photographer enthusiast. Pang! Pitik ni Ogi. Di ba? Sa nguso kinukuha yung pitik nun eh. Pinasok na ang larangan ng photography. Oo. Nakasali ka ba? Pang, gago ka. Focus o, on point. On point. Ayan, tabi dyan. Pang, ganda ng kuha oh. Yung camera, hindi SLR, ginawang camcorder. Check mo kung naka-on. Ha? Check mo kung naka-on. Happy birthday, Tony Hawk. Happy birthday, Tony Hawk. Girls now, girls. Saan ang bad wave? Sir, hindi ito. Ikaw ba yung vocalista ng bad wave? Two step. Name 3 song ha. Name 3 song. Gago, chale ko no. Happy Go Skateboarding Daddy Day. Di ba? Wow. Happy Father's Day, pre. Happy Father's Day. Ah! Siya pala yun, yung vocalist na Ha? Siya pala yun. O, siya yun. O. Ayun, kabanda nyo. Picture kayo, please. Picture kayo. Ay, picture kayo, 2SB. Ito yung basis eh. Ano ko ikaw yun? Diba? Vocalista ng 2SB, tsaka basis. Tsaka photo. Wait lang. Happy birthday, Tony Hawk! Skate Pinoy! Happy birthday! Akala mo mag-go skateboarding kayo! Wala skateboarding day! Hindi mo brayo-brayo makapatalon nyo na yan, bata! Tulungan nyo. Ay, gago! Yan! Good!
na, on the way. Kabagan. Sawan lang kami, kabagan. Boss, tayo yung pangmahal, boss. Amo tayo na galante, boss, ha? Galante. Uy, tawag ka dun. Ayun o, fingerboard, pumila na kayo. Ay, puta! Ang ina, nanalo pa si Kumunoy oh. Sino? Justin. Ang galis. Ano? Yay! Oh, birada. Ito. Lo. Anong tag yun? Oh, uwi na, tara na. Kila Wayne. Hey! Long time no see, ma. Pabidyo naman ako, Sir Bato. Happy birthday, Tony Hawk. Ikaw na naman. Yes! Ay, kaboy! Parang nangyari na to. Parang nangyari na to. Yun ang lahat. Simula ng Oldsman hanggang ngayon, simula tropang dumating. Pang! Norcal represent! Shoutout sa mga umayo. Ako, kinamayan na. Puta, kinamayan na oh. Wala ako dyan ha, kinamayan na. Yan ba yung sa bubble gang? Smaki! Maraming salamat mga madam. Gago ka. Ikaw biglang lumabas sa mapa. Ikaw biglang lumabas sa mapa. Happy birthday, Tony Hawk. Happy Goskate Day. Yay! Sir, magandang araw po. Picture lang ako na. Ikaw ba yung sa sir? Sa bubble gang? Ina mo! Secret mo! Yan na. Hiker ako, hiker. May video nga. Ding, nasa ka ding! Masaya namin! Si Skate Mami pala, Skate Mami.
ultimong Beyblade. Roll the dice! Lester! Kami na skateboard! Oh, shit! Bes, I love you palagi. Ginawang GSD Day para kay Sparky. Para sa atin lahat. Para kay Tangin na. Grabe, umulan, bumagyo, sama-sama tayo. Pirada. Happy Father's Day! Happy Father's Day! Tapusin na to, tapusin na to. Videoan, double video. I love you. Makikita ulit. Picture muna tayo, picture. Picture tayo, kompleto. What a day. Hello, Jelay. Hello, Jelay. What's up? Una yan, par. Pang. Ay. Pang. Sir Jerome, mga kaibigan. Jerome on the loose. Jerome. Announcer. Yeah! Hindi pa sinasabi yung tricks. Alam mo na, nauna ka na. Approaching. Yeah! You got it. Hey! Baka! Slasher! Baka! Baka! Where's your Becky? Hey, Don Ramon. Happy birthday. Pa. Sino may birthday? Birthday. Ay, pa. Tony Paule! Tony Paule. Twerk mo. Tony Paule. Ako pala mo. Sarado mo na ang asim. Ay, ingat kayo, Noy. Ingat. Wala, sarapan ng arte. Ang arte, gusto sa may aircon. Ingat kayo. Bye-bye, Spa. Message mo kung free ka. Oo, sige. Noy, Doy, salamat ah. mag-ingat. Paragon style, di ba? Paragon style lang. Paragon style. Yun. Sarap nung spicy, ice cream, no? Cheese channel. Si Channel. Ang bilis mo magbago. Malamig ko lang, Should I be So what's the point in all of this when you will never change? The days have passed, the weather's changed. Second verse ako. Should I be sorry? Should I be sorry? Parang kilala kita. Sir, ikaw ba yung sa two-step verification? Nice to meet you, sir. Okay, nice meeting place. Mag-ingat ka. Kakain kayo? Ha? Kakain kayo? Dito lang, tatambay, magbablog. Pang ina na mga Q. Wow, Nico yan. The final bomber. Kambag. Abot na lang. Ano mo? Doblete.